Gigil. Gigil. Paano gigil ni Sap? Huwag ka na lumapit. Gigil muna. Oh. Uy. Natulala ka na. Tulalay. Tatayo pa. Picture muna. Picture, picture. Paano smile na picture? Ay, oy, kiri. Picture, picture, picture. Ang likot mo naman eh. Natayo ka pa eh, oh. Ay, wag na sumilip. Ikaw nga binivideo ko eh. Oh, galit. Galit. Ang tawa mo, anak ko. Picture, picture. 1, 2, click. 1, 2, click. Ba. Halika dito, dali. Halika dito, gigil muna. Gigil muna, paano gigil? Paano yung gigil? Ay, tumayo pa. Ay, natumba. Gigil muna. Gigil. Subo yung kamay. Tas gigil.